The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 hniang ni 12 zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Falam sac ralkap sakhan cu tuzing August ni 12 deilei suimilam pakhat hrawngah Chin ralkap nih an kah. CDF Zotung nih an velhmi saya Ngan Ngan cu a hliamhma thlop dingin Yangon ah an kalpi. Yephu peng ah sac ralkap nih tualchung mi 30 leng ralphaw hman dingah an tlaih hna. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Chin ramkulh Falam sac ralkap Khalaya 268 Battalion cu CNA nih tuzing August ni 12 deilei suimilam pakhat ah an va kah hna i kahdohnak ah Chin ralkap nih hriamnam zong an lak khawh pinah sac ralkap commander pa hliam a tuar i kahdohnak chungah CNA he ṭangṭi CDF KKG ralkap pakhat a nunnak a liam tiah theih a si. Nihin August ni 12 khuadei hnu ah Khalaya 268 Battalion um sac ralkap nih Falam khua kiangkap ah duhtawk in hriamngan an kah ruangah Sunthla khua chungkhar pakhat a simi kum 40 tluk hringtu nu Pi Hrang Lian Hluai, a fapa kum 18 tluk Biak Thawng Mang le a fanu kum hra ngakchia Ramtluan Par cu hliam an tuar. Zinglei suimilam 11 le cheu hrawng ah sac ralkap nih Falam Hakha lampi um Ramthlo khua zong raltuknak vanlawng pakhat in bomb a thlak. Ramthlo khua Baptist biakinn a rawh pinah minung pasarih hliam an pu tiah CNDF nih an thanh. CNDF runvennak lei Secretary Pa Biak nih cun sac ralkap sakhan an va kaih an va kai hnawh hi a ṭha ko nain tualchung hriamtlai phu sinah chimh chawnnak le thawngthanhnak a um lo caah ka lung a ṭha lo tiah Zalen ah a chim. Chin ramkulh Matupi peng Calṭhawng khuami Saya Ngan Ngan cu CDF Zotung chungtel nih an tukvelh ruangah hliamfak ngai a pu i Siangan Ngan cu Hakha sii-inn ah zohkhenh a si nain damlei a panh khawh lo ruangah Yangon lei ah an kalpi tiah theih a si. Siangan Ngan cu a hliamhma a cei ngai i Hakha sii-inn ah an ratpi i zankhat a riah hnuah sii-inn in a chuak i a inn ah aa cawng. Hakha an ratpinak hi nihnih hrawng a si cang. Asinain dam hlei loin a um caah Yangon ah an lanhpi tiah Siangan Ngan chungkhar he naihniam in a ummi pakhat nih The Chin Post ah a chim. Nihin August ni 12 zinglei ah Siangan Ngan cu Hakha in Yangon lei ah an kalpi tiah theih a si. Siangan Ngan tukvelh a tonnak kongah The Chin Post nih Siangan Ngan fapa cu phone in pehtlaihnak kan tuah ko nain lam caan a har i phone line a ṭhat lo caah Pehtlaihnak kan tuah kho lo. Hi kong he pehtlai in CDF Zotung hruaitu pakhat nih The Chin Post i a chim ning ah CDF Zotung chungtel nih siangan ngan an tukvelh hi July ni 31 zan ah a cangmi a si. CDF Zotung cheukhat nih Calṭhawng khuami phaisa an kholh hna i cu lio ah cun khuatlang bochanmi siangan ngan nih thawhbur a tam caah khuami an harnak kong a rak chim ruangah July ni 31 zan ah Siangan ngan cu CDF Zotung chungtel cheukhat nih an auh i an tukvelh tiah theih a si. Siangan ngan a veltu CDF Zotung chungtel cheukhat hi CDF Zotung nih vun chimhhrin awk an ṭha ti lo. CDF Zotung hi phu hnih bantukin kan kal i annih hi phu dang deuh an si tiah CDF Zotung in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Siangan ngan a veltu CDF Zotung phu dang hna hi pehtlaihnak kan tuah kho rih hna lo. Nizaan August ni 11 zinglei suimilam 7 in 10 hrawng tiang Kalaymyo hlah sang le Sekan khua kar ah sac ralkap le tualchung hriamtlai phu kar kahdohnak a chuak i kahdohnak ah sac ralkap pali an thi tiah tualchung hriamtlai phu chungtel pakhat nih a chim. Kahdohnak a chuah hnuah Kalaymyo nitlak thlanglei ummi sac ralkap nih hriamngan in Sekan khua Independent Presbyterian Church biakinn cu an kah i biakinn zong a rawk ngai tiah tualchung mi nih an chim. Kahdohnak chungah CDF KKG nih kuankham, phone le AK pakhat aa lak. Sac ralkap 30 leng nih ke in myohlah lei an panh. Indaingkung khua lei zong ral lam an sial tiah tualchung hriamtlai phu chungtel pakhat nih a chim. August ni hra zongah Indaingkung khua lei i rallam a sialtu sac ralkap hna cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna i Ṭawng U khua in Pyusawṭhi pasarih an thi i tualchung hriamtlai phu lei hliamhma tuarmi an um lo tiah tualchung hriamtlai phu chungtel pakhat nih a chim. Sagaing ramṭhen Kalay peng Sekan khua cu sac ralkap nih an khangh tiah tualchung mi hna nih an chim. Nihin August ni 12 sac ralkap hna cu hmun thum ah i ṭhen in khuachung an lut i inn cu an khangh hna. Khuachung inn a kangh cuahmah lio a si caah inn zeizah a kangh hi theih khawh a si rih lo. Sac ralkap khuachung an luh ah khuami hna cu an zaam caah tlaihkhih tongmi cu an um lo tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Sekan khua hi inn 200 tluk hrawng a umnak khua a si. Nizaan August ni 11 zongah sac ralkap kahmi hriamngan nih Sekan khua biakinn cu a hrawh tiah tualchung mi hna nih an chim. Sagaing ramṭhen Mungiwa khuapi ah naupawi lio nu a thattu minung paruk hna cu Cueci nih a hruaimi dohthlennak tuahtu PDF bantukin aa umtermi an si i naupawi lio nu an thah caan ah Mungiwa peng mizapi humhimnak phu a simi Palahpha nih kan tlaih khawh hna. Annih hi sac ralkap nih an duh paoh in an fial chukchomi hna an si tiah Mungiwa peng Palahpha in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Mungiwa khuapi Ṭhanṭo Khun sang um naupawi lio Engingtu kum 25 cu August ni 8 zanlei suimilam 3 ah Cueci nih a hruaimi phu nih kutser meithal in an rak kah i kah a tonnak hmun ah a thi colh. Mungiwa Force tiin mindeu aa bunhmi naupawi lio nu a thattu hriamtlai phu hna nih an i tinhmi cu dalan fimhlawm ding ti a si nain pumpak in an huatmi tualchung mi hna zong an thah hna. PDF min chiatter duh ah hi bantukin sualnak chiakha an tuah hi a si tiah Mungiwa Palapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Naupawi lio nu an thah suimilam 7 a rauh hnu zan suimilam 10 tluk ah kan tlaih khawh hna. Cuici hriamtlai phu hi kahdohnak zongah aa telmi an si lo. Sac ralkap nih an cawmmi an kuttang an si. Anmah hnulei ah chak Anmah hnulei ah chak tlaitu an um rih. Cu hna zong tlaih kan i zuam cuahmah tiah a chim chap. Sac nawlngeihnak an lak hnuah Mungiwa khuapi ah thil fir, inn luhhnawhnak le mithah lainawnnak tuahtu hna cu palek le sac ralkap nih an tlai kho hna lo i Mungiwa peng mizapi humhimnak phu nih misual 80 leng kan tlaih cang hna. Cu ruangah duhsah tein mithah lainawnnak a zor deuh cang tiah Mungiwa peng Palahphah nih an langhter. Taningtari ramṭhen Yephu peng Nabu le hmunram ah August ni 8 in rallam a sialmi sac ralkap nih tualchung mi 30 leng cu ralphaw hman dingah an tlaih hna tiah theih a si. Sac ralkap nih an tlaihmi hna hi Ṭhingci le Mudu khuami pa panga, Wetchawng khuami nu pathum le pa pahnih, Leshawng khuami pa pali, Khamawngchawng khuami pa pathum, Yange khuami pa paruk pa panga hrawng an si tiah theih a si. Nizaan August ni 11 ah sac ralkap 100 leng cu Wajawmṭua khua ah an lut i khuami zeimawzat an tlaih hna. Leshawng, Wetchawng le Khamawngchawng khuami hna thilri le thil mansung zong an fir pinah ar le cawmpei hna zong an fir tiah theih a si. Sac ralkap pawl cu Wajawmṭua khua ah Umhmun an khuar i hriamngan in khua kiangkap cu an kah caah khuate paruk in khuami hna cu ralhrial in an zaam dih tiah theih a si. Karenni ramkulh Phasawng le Dimosu peng kahdohnak ah Karenni hriamtlai nih sac ralkap hriamnam le zenkuan tam ngai an lak kong Karenni ralkap hna nih anmah pumpak social media ah an langhter. August zarhkhatnak Phasawng le Mese khuapi kar um Ceuhse khua kahdohnak le August zarhhnihnak Dimosu peng kahdohnak lio ah Karenni hriamtlai phu nih sac ralkap an hriamnam le zenkuan a thong in an rak lak tiah theih a si. Dimosu peng um tualchung hriamtlai pakhat nih cun ṭatmah 66 ralkap pawl cu an tlau dih. Ṭatmah 55 ralkap a thimi an tam tiah a chim. Cu pinah Phasawng PDF in ṭuanvo ngeitu zong nih Ceuhsu khua kahdohnak ah sac ralkap pahra nak tlawm lo an thi tiah a chim ve. August 5 lio kahdohnak ah Karenni miphun dihlak fonhkomh phu in ralkap pahnih nih ram le miphun caah nunnak an rak pek ve tiah theih a si. Sac ralkap nih Mese khuapi lak ṭhan khawhnak dingah le Karenni ramkulh ah biapi in hmanmi Pheikhung Lawikaw lam, Sesaing Lawikaw le Dimosu in Phurusu lampi ah ralkap tam ngai an chap tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Kani peng kahdohnak ah sac ralkap pahra nak tlawm lo an thi i PDF company commander pa zong a nunnak a liam tiah Ceulungci KLG Brigade in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khattip Media ah a chim. August ni hra zing suimilam 6 hrawng ah riahcaw chan dingin tilawng in a kalmi sac ralkap 60 hrawng cu Siammyong khua lei an kal lio hlei pawngah KLG phu nih an kah hna i zing suimilam 8 hrawngah Kani palek sakhan zong UAV drone pahnih in bomb lungli an thlak hnawh hna i drone pahnih cu sac ralkap nih an thlak tiah theih a si. Cu ni zing suimilam 9 hrawngah Kani khuapi in a chuakmi sac ralkap 60 hrawng cu Yale Chun le Kani khuapi karah PDF nih bomb in an puah hnawh ṭhan hna i sac ralkap nih drone le 120 mm in an kah ve hna tiah theih a si. Cu hnuah zing suimilam pahra le cheu hrawngah sac ralkap le Pyusawṭhi 100 hrawng cu Hriammong khua lei an kal lioah KLG phu nih bomb an puah hnawh ṭhan hna i zing suimilam 11 hrawng tiang kaphnih kar kahdohnak a chuak. KLG company commander pa cu a nunnak a liam i ralkap pakhat hliamhma a pu ve. Sac ralkap pawl cu meter 100 hlat in kan kah hna. Voiruk bomb kan puah hnawh hna i sac ralkap pahra nak tlawm lo an thi tiah KLG in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu pinah Mon ramkulh Bilin peng Mayangkung khua ah umhmun a khuarmi sac ralkap pawl cu kan kah hna i pahra nak tlawm lo an thi tiah Ṭawchikan khualam in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.